Vandāmahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā vedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ cariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, bhāraññāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi ahamādarena taṃ. Padīpo viya tassa satthuno, pakāmantabhedabhinnako, lokuttaro yo atthadīpano, vandāmi ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto nubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāhaṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve bhavasiddhiyā. Inda tathāgato loke uppanno arahaṃ sammā dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ janamā jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokā pariddevā dukkhā domanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi yogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ dānakkhandho vedanūpadānakkhandho saññūpadāna saṅkhārūpadānakkhandho viññāṇūpadānakkhandho pariññāyadhāramāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhagavā sa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ rūpaṃ vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā sabbe aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhaparittā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā yethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā gāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ jīvasamāpannā, taṃ no brahmacariyaṃ. Imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, makhassavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva khāvāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā vissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, makhassavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭirānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṭakapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Suciṇṇaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Anandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Aṭṭhagāthā. Yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke vibhūkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettāsuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me padehi me mettaṃ mettaṃ bahupadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catupādo hiṃsi mā maṃ hiṃsi pādo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ me harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu saṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, vimuttānaṃ namo vimuttiyā. So parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ simhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsā kālaṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ maddhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejo dhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā. Pahitā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā. Nāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino tvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayaṭṭhena aniccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayaṭṭhena anattā aniccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ sukhā saddhammadesanā sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno suciṭṭho devamanusse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddha buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. วันศุกร์ Yassānussaraṇena pi antalikkhepi pāṇino putiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā ca sabbā yakkhā corādisambhavā gaṇanā bānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. สมาธิ ควรแก่เวลา อันนี้วันพระ กรวดน้ำพื้นเมือง Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kattabbaṃ kammaṃ ehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Ārogyaparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjaniyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane manoharasamodanaṃ bodhivisuddhaṃ etampi sirasā sadhu anubhāvito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. โอ้โห ขอมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเทอญ เกือบแจ็คพอตแตกแล้วเนี่ย เอามาพร้อมกันแบบนี้นะ หมดแล้วนะ ได้คนพันคนพันนะ เดี๋ยวต้องมาก่อนอาจารย์นะ ต้องมาก่อนอาจารย์ อาจารย์ 5 นาที ก่อนทำวัตรอะเนาะ มันได้คนพันคนพัน แจ็คพอตแตก แต่ไม่มีหรอก ต้องมีคนใดคนหนึ่งมาช้า ไปคุยกันให้ดีๆ เนาะ เดี๋ยว 7 โมงลงวิหารนะ 10 โมงสวดมนต์ บ่าย 2 ฟังธรรม 6 โมงทำวัตร เท่านั้นแหละ ไปบิณฑบาตหรือยัง แอม 40 บาท บิณฑบาตหรือยัง โอ้ เท่าไหร่ พ ระมาสินไปไหนมาฮับกันบ่ วันพระวันศีลเปิ้นมาวัด มันเปลี่ยนไปออกนอกวัด ไม่เห็นจัดมาเลย พอตานอก หูวอก หูนอกอะ ที่ไหน ไปกี่ตน ฮะ หกตนละ เอ้า เอาค้อนเต็มขึ้นวิหารนะ ไปเนาะ เจ้าขึ้นวิหาร ฮะ เณรน่ะ เป็น 10 ตน เจ็ดดินมีใคร สามลูกเหรอ มีดี มีข้าวฟ่าง นี่วันอะไรเนี่ย สาม นี่หก แล้วใครจะไปเนาะ ใครไป นี่มันต้องไป ใครจะอยู่ ใครอยู่วัด อยู่วัด ไปนะ ดี วัดเนี่ย ไปเนี่ย ใครอยู่วัด เดี๋ยวไปกรวดน้ำด้วยกัน นะ แสง แสงอยู่วัดเด้อ เณรแสง เณรฟิล์ม เณรที อยู่วัด อันนั้นก็ไป ไป ตั้งแก้ว มันมาแล้ว ไป บอกมันไป เอาแก้วมาตั้ง อันเตรียมที่โยมใส่บาตร เปลี่ยนเตียง โอ้ ง่วงละ ตั้งแก้ว ตั้งเรียบร้อย อันลมเอาไว้นี่ อัน ไม่ต้องเก็บ เก็บไว้ ตอนไฟ ตอนปัด เอาไว้นี่ก่อน ปิดพัดลม ดูให้ตรงๆ กัน เอาตาลปัตรไว้เนี่ย ตาลปัตร เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน เอาเทียนจุดทำไม เก็บทำไม เดี๋ยววันนี้วันพระ เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เอาได้เครื่องเก็บ ใส่เทียนใหม่ เอ๊บ เอ้ย เดี๋ยวจะลงวิหาร กวาดหรือยังเนี่ย โอ้ มาเจ้าดะ หนังสือไว้เนี่ย เอาสวดมนต์หลัง ได้กวาดเนี่ยแม่ กวาดแถวนี้เนอะ ใช่เนอะ ผ้านี่เอามาปัด ปัด ตอนนี้ฝนหมดแล้ว ฝนหมดแล้ว แต่ยังมีเมฆอยู่ ฝนหลั่งจากฟ้า Iminā puññakammena ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ บุญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาสูตรสาม บุญกิริยาสูตร 10 บุญเนกขัมมบารมี บุญบารมีทั้ง 30 ทัศ บุญศีลฐานกรรมฐาน ขอบุญทั้งหลายทั้งปวง บุญแห่งความดีทั้งหลาย เนกขัมมบารมี บารมี 30 ทัศ เป็นบุญสมาบัติ บุญมรรคมีองค์แปด มารวมกันเป็นพระเป็นเจ้า ด้วยความสุขความสุขให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงธรรม มีดวงตาเห็นธรรม อาสวะกิเลสทั้งหลายจงหมดหมดไป ได้เดือดพัน และขอที่สมุทรสนหาพบเกิดไม่เกิด ครูบาครูพระเจ้าพระสงฆ์ ขอท่านทั้งหลายร่มเย็นเป็นสุข หมดทุกข์หมดโศกโรคภัย เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป และที่สมุทรส่งกุศลไปถึง ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนในห้องนี้จงมีส่วนบุญด้วย แม้จะอุทิศหาใครก็ตาม ขออุทิศหาบุพการี ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เอ่ยนามเองนะ เอ่ยชื่อเอง ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอรับส่งกุศล โยมพ่อโยมแม่โยมบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ขอส่งกุศลพ่อแม่ ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านสัญญาเจ้าท่าเสนสุวรรณ หมู่บ้านสัญญาเป็นสิริ หมู่บ้านสัญญา ขอมีความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวย พระเป็นธรรมสูงยิ่งขึ้นไป โดยฐานะผู้มีปาการคุณ ครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงพระอุปัชฌาย์ พระครูมรธรรมวิทยา ครูวิบูลย์ธรรมวิทย์ ตุรงค์ เจ้าชื่นศรีโรจน์ ฤๅษีแก้ว ยังสามบุตร สุวรรณลีโรจน์ ในสุนิราภพชนะ พระสรเจตนาวัน แม่บุญขี้ กัญญารัชนี เจตนาพันธ์ พระอาจารย์ลุงหลวง โยโรจน์ อัตตวร สอศรีจันทร์ พระอาจารย์ จังหวัดเชียงใหม่ ครูบาอาจารย์เทศน์อินเดียที่เรียนหนังสือ อย่าโทอย่าเอก ขอรับส่งกุศลได้เลย ขอที่สมุทรสนหาทุกท่านทุกตนพระองค์ และที่สมุทรสนหาทุกตนพระองค์ และขอทุกท่านทุกตนในเถิด ความเจริญธรรมาพบ ขอที่สมุทรอดีตเจ้าวาดพระสุสงฆ์สมเด็จ สมเด็จสังฆราชโลกองค์นี้ ทุกเจ้าพระเนตรโลกองค์นี้ในอดีต ขอรับส่งกุศลผู้เกิดส่งสอนสอนกว้าง และที่สมุทรสนหาเทวดาทั้งหลาย มารับไฟหลวงพ่อหลวงปู่หลวงทองหลวงปู่บุญ เทพเทวโลก เอาสู่สวรรค์แดนนิพพาน หลวงพ่อสุทธาวาส เทศมนต์ทรงสอนไปถึงพ่อปู่ขาวพญานาคราช ยาสียาเพียงไพร กุมภาร เวสสุวรรณ ตัวสีทรงรัตนปราศรัตนสมสน ขอเทวดารักษาท่านทั้งหลายจงรับส่งสุขกุศล เทศมนต์ทรงสอนไปถึง รุกขเทวา คาสเทวา พัทธเทวดา ภุมมเทวา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยามาเทวา ตุสิตาเทวดา นิมมานรตีเทวดา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวดา พระพรหมทุกชั้น อรูปพรหมทุกชั้น ขอมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด เทศมนต์ทรงสอนไปให้ผู้สร้างวัดโลกบุรี พญามหาราชเจ้าสิริราช เจ้าสุนาหมดแก้ว หมดเจ้า นางจิรมหาเทวี นางสิริราชเจ้าโตธรรมเจ้าเจ้าเจนรัตน์ ขอรับส่งสุขกุศลด้วยเถิด เทศมนต์สอนทุกท่านทุกตนพระองค์นะ เทศมนต์สอนไปถึงร่ำรวยรวยโชคดีเจริญหน้าที่การงานดี ขอเทศมนต์สอนหาทุกท่านตนองค์และเทศมนต์สอนไปถึง ถวายเป็นราชส่วนล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ขององค์ท่านเสด็จทรงสวรรค์ ถวายเป็นราชส่วนล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพระพันปีหลวง พระบรมวงศาวงศ์ทุกๆ พระองค์ ขอมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร พระสมเด็จพรตราบนานเท่านาน ถวายพระราชสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภาของพระองค์พาหายจากพระประชวร ถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ให้เสด็จทรงสำเร็จทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักร ขอมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมสูงยิ่งขึ้นไป มุนกุศลให้แผ่ผ่าทุกท่านทุกตนองค์และที่สมบูรณ์สมบูรณ์ด้วยเถิด นายกเรนห้าพจน์รัฐมนตรีผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกองแพทย์หมอพยาบาลข้าราชการทั้งหลายทุกหมู่เหล่า ทหารตำรวจ ตชด แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทหารที่อยู่ชายแดน ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นสุขกันทุกคน ข้าราชบริพารทั้งหลาย คณะองคมนตรี คณะ ส.ส. คณะ ส.ว. พรานองคมนตรี ท่าน ส.ส. ท่าน ส.ว. ผู้นำฝ่ายค้าน พวกจิตอาสาทุกท่าน ขอมีแต่ความสุขความเจริญ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ มนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก ขอมีความสุขสงบร่มเย็น สันติสุขสันติภาพ อย่าได้ข่มเหงทรร้าย อย่าได้ก่อภัยสงคราม สันติสุขเกิดขึ้น ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ เข้าถึงธรรมสูงๆยิ่งขึ้นไป Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. วันนี้วันพระ คุ้มครอง วันนี้วันพระ ไม่ใช่วันโยม ใส่ปุ้นจ้ะ มันล้นอ่ะ นี่ก็ไหลลงหลุม แต่งอลังการหน่อย ล้นเฮียเบ้ยเบิ่ง สวยดี ดูขลังดี ชุลีพร เทียนวลี คุณฟ้า ฟ้า ฟ้า ฟ้านี่อยู่ไหนวะ เชิญคุณปิ๊กกบ หลวงพี่ชัด คุยกันหน่อย นี่วันพระไปไหนหรือเปล่า เข้าอุโบสถวันพระ หรือว่าขึ้นมาคุยกันวันพระวันนี้ สาธุ อาจารย์ กราบนมัสการถวายความเคารพ สาธุครับ หลวงพ่อ เป็นไง เจริญธรรม เจริญสุข สบายดีครับผม หลวงพ่อสบายดีนะครับ ก็งั้นๆ น่ะ งั้นๆ น่ะ ว่าพรุ่งนี้เราจะเข้าไปหาหลวงพ่อหน่อย ไปหาค่าน้ำมันรถ ไปไหน นะ น้ำมันรถไปไหน อ๋อ พรุ่งนี้จะไปบริจาคโลหิตครับ ที่กาชาด เดี๋ยว มา มา มาเลย กาชาด ผมก็ไม่ได้บริจาคนานแล้ว เอ๊ะ เอกสารอยู่ไหนไม่รู้นะ เจริญพรทุกท่าน กาชาดที่นครพิงค์หรือที่ไหน ที่ ที่อะไร ไอ้ สวนดอกเหรอ ศูนย์โลหิตแห่งชาติของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ใกล้โรงเรียนพระยุพราชอ่ะ อ๋อเหรอ ครับ อ๋อ ไม่รู้นะ เลือดเป็นเบาหวานนี่ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ทราบครับ ไม่มั่นใจ เบาหวานไม่ใช่เชื้อโรคนะ เบาหวานเป็นภาวะปกติ เบาหวานมันไม่ได้เป็นโรคไม่ใช่เหรอครับ มันไม่ใช่โรคติดต่อ มันไม่ใช่โรคอะไรนี่ เออ ใช่ ไม่มีใครขึ้นมาเลยวะเนี่ย อ้าว ทำไมไม่ขึ้นมาคุณครอง พี่กบ เชิญครั้งที่สอง ถ้าเชิญครั้งที่สามนี่ไม่ต้องคบกันแล้วนะ ไปเอาของ ของในห้อง อ้าว อาจารย์ชัดไปไหนล่ะ มันชัด ไปละ ไปไหนละ เดี๋ยว ผมขอโอกาสก่อนครับ เดี๋ยวจัดเตรียมสลงศาลา โอเค โอเค จัดเตรียมศาลาก่อน นี่พระกี่รูปอ่ะ แปดครับ อ๋อ เยอะกว่านี่ ผมเจ็ดรูป โอเค โอเค ตามสบาย